Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12. Tseem tiag tiag, ua kab ntau ntev tshaj plaws na. Kuv cov khub no ua kab, tus no kab tas tas lawm. Ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18. Ib, ob, peb, ob, ib. Kab tas lawm, tib no yuav los taab huam na. Peb ceg na, keej tas tas, keej tshaj plaws na. Tes khov kho xwb, ko taw yag txias xwb, kab loj loj saib mas ntoo ntoo xwb lawm. Keej tiag tiag, tau ntev kawg. Keej kawg, tau zoo kawg, ko taw yag saud xwb na, keej na. Ua tau nws ua tau no 1 nas this no na, taab huam tau ntev kawg. Keej tas tas, keej na. Ces zaum no tus ob los na. Ib, tus no tus ob los ua, keej tshaj plaws thiab. Yuav los laib. Tus no qhov xyaum, mws maij na tus no, khov kawg thiab. Tsab ko taw mas yog qhia xwb. Zoo kawg. Qhov no sim xwb, ib pliag mas tseem ntev tshaj no.